Itu urang ada. Santo, Majang Nio Santo. Anak Molek, ha. Peti tapi ujian dia kecil. Ada kelakar peti. Pasanglah, Sai, Sai, pasanglah. Aduh. Toko angkek, Sai. Aduh. Atu lain, Sai. Atu. Kalua capek, kalua capek. Oh, mati, mati jauah. Kalau lah iko kapalonyo. Kalua dah. Dah. Ka bawah lah lai, ka bawah lai. Lah, bawa lah kayu Joni, mati. Awas, awas, awas. Awas. Heri, yang pandai. Alah. Kalua lah awak ni. Ya Allah. Kalua, hei. Pecah, pecah. Kalua. Hati-hati pasangan. Ya? Ya, lapan. Saya cek sembilan tadi. Sembilan. Wali tadi. Awas, awas, awas. Oh. Anak. Agiah jalan, agiah jalan, weh. Agiah jalan lah, weh. Nah, ni udah siap. Jauah lah, Bapak. Ah, masa bawah, nan tiga, nan tiga. Ah. Aduh, Win. Ah, kan tak jadi baca, aduh. Hah? Apa? Ah, capai kadua dulu. Hai, kadua, capai kadua. Hah? Batawi, ya, Malaya. Eh, boleh, boleh. Enggak tahu dia. Ah, capek kadua. Banyak sabar. Ah, capek kadua, capek kadua, bawa dulu, oi. Ah, dua, bawa dia. Ah, awas, awas, capek kadua, oi. Awas, tapi, awas. Nak muko badan jauah lah. Awak itu lah, dia lah terlalu. Di kemari, Om. Hei, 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 hei. Tampaknyo comel. Patah kaki nu, eh. Ah, capek kalua, kalua, capek kalua. Jauh ni, ni. Ah, capek kalua, capek kalua. pucuak kuah. Kalua capek, kalua capek. Iyo, iyo, iyo. Ibu. Sepeda, sepeda. Batuak nak ado jalan.